Soraya. Papa, papa, mi de kidre, mi no dringi noti noti heri dei, mi no man bari, mi no man singi. Papa, mi e begi yu please, gi mi pikinso watra, meki mi dringi. Mi e dringi watra. Mi e dringi watra. Switi, switi watra. Iniwan watra. Watra, watra bun gi mi skin. Watra, watra bun gi yu nanga mi. Mi e dringi watra ala dei, te mi ben dyan, te mi ben prei, te mi e koso, te mi neki drei, te a son faya, wan batra watra de na mi sei. Mi e dringi watra, mi e dringi watra, switi, switi watra, iniwan watra. Watra, watra bun gi mi skin. Watra, watra bun gi yu nanga mi. Lieve vriendjes en vriendinnetjes, zullen we samen woordjes in Sranan leren? Mi neki drei. Dat betekent: ik heb een droge keel. Mi neki drei, mi neki drei. Dringi watra. Dat betekent water drinken. Watra. Dringi watra. Bari. Dat betekent schreeuwen. Bari. Singi. Dat betekent zingen. Singi. Batra. Dat betekent fles. Batra. Skin. Dat betekent lichaam. Skin. Skin. Ala dei. Dat betekent elke dag. Ala dei. A son faya. Dat betekent de zon schijnt fel. A son faya. Koso. Dat betekent hoesten. Goed gedaan, lieve vriendjes en vriendinnetjes. Tot de volgende keer.